Хъуну ар адыгэбзэм егъэджэкӏэщӏэм тешэным теухуауэ жери додэӏур егъэблагъэ. Мусэдин и лъэӏур фӏы дыдэу къызгурыӏуащ, методикэм фыкӏэрыкӏ жери хэкъузауэ къыджиӏащ, ауэ сэ тегушхуэныгъэ схэлъщи, методикэ гугъу сщӏынущ. Мусэдин. Абыкӏи упщӏэ диӏэкъым, жаӏэ. Бзэр хъумэным темышыныхь, темыгузэвыхь, абы и лӏыгъэ гуэр хилъхьэну хуэмей зэӏущӏэм дауи кърихьэлӏакъым, зи гур уз защӏэщ. Бзэр хъумэным и ӏэмалхэм ящыщ зыщ а бзэм хуэкӏуэ методикэ къэбгъуэту, абыкӏэ ебгъаджэу, тэмэму къагъэӏурыщӏэу, иригъэхурикъуу псалъэр яӏэу, псалъэ къэсыхункӏэ къикӏыр тэмэму къагурыӏуэрэ абы техуэу къагъэсэбэпу ебгъэсэну. Ауэдэ къалэн иӏэу, абы телажьэу Налшык институт дэтщ. Бзэхэр зэрадж щӏэныпхъэ щаубзыху институткӏэ еджэу. Ар хэтщ институт бизнесэкӏэ зэджэм структуру, зэрыщыӏэри зэрылажьэри зи фӏыщӏэр лъэпкъылӏкӏэ узэджэ хъуну адыгэ сабийм заужьыным щхьэкӏэ, я къэухьыр нэхъ убгъуа хъуным, я гъэсэныгъэр адыгэ гъэсэныгъэм тету къыдэкӏуэтеиным телажьэ Хъурей Феликс. Институтым и лэжьыгъэм лъабжьэ хуэхъур адыгэ щӏэныгъэлӏ Шэджыхьэщӏэ Марие къилъыта структурнэ методикэ зыфӏищаращ. Методикэ псалъэр Хьэкъун Барэсбий деж къыщыдгъуэтауэ дэ щӏэныпхъэ жыдоӏэ, структурнэ щӏэныпхъэ. Абыкӏэ къызэгъэпэща дерс техауэ къыздэсшат, ауэ дэ зэрытетха программэмрэ мыбы щыӏэ компьютерхэм тет программэмрэ зэхуэкӏуэӏыми, ди жагъуэ зэрыхъунщи, фэдгъэлъагъуфӏым. Иджы тӏэкӏу нэхъ фагъуэ абы щӏэхъукӏми, кӏэщӏу и гугъу сщӏынщ. Шэджыхьэщӏэм и щӏэныпхъэм лъабжьэ хуэхъур джэлэсу иӏэр, псалъэ къэхъукӏэр и лъабжьэу, псалъэм и мыхьэнэр, и къэгъэсэбэпыкӏэр, и тхыкӏэр зэгъусэу сабийм къагурыӏуэнырщ. Ӏуэхугъуиплӏу зэтриублащ. И кӏуапӏэр къищӏа и нэужьым сабийм сыт хуэдэ псалъэм и къэгъэхъунри щымышынэу яужь йохьэ, бгъэдохьэ. Ӏуэхугъуиплӏыр зэрызэхэтыр япэ лъэбакъуэу къызытекӏыр, етӏуанэ лъэбакъуэу псалъэщӏэ къэхъун щхьэкӏэ къэсэбэпын хуей аффиксыр хилъхьэу, ещанэу псалъэщӏэ къэхъуар итхыу, еплӏанэу къигъэхъуа псалъэщӏэм и мыхьэнэр езым хужыӏэнумэ, хуэгъэтэрэзынумэ, езым къызэрыгурыӏуам хуэдэу, хуэмыгъэтэрэзынумэ, нэхъ мыхьэнэр нэхъ кӏыхьу, сабийм хузэмыгъэпэщын хуэдэу щытмэ, адыгэ псалъалъэр къигъэсэбэпын хуейщ. Адыгэ псалъалъэм мы методикэмкӏэ езыгъаджэм и дерсым увыпӏэшхуэ щеубыд. Сэбэп хъууэ фӏэкӏа абы щиубыд увыпӏэр зыкӏи зэран хъуркъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псалъэм лъыхъуэурэ нэгъуэщӏ зыгуэри и нэ къыфӏэнэнщ. Зыуэ, етӏуанэу псалъалъэр научнэ литературэщ, къигъэсэбэпыфу йосэ. Нэхъ пасэм ауэдэ псалъалъэ щыӏэрэ щымыӏэрэ ямыщӏэу еджапӏэ къэзыухыу щыта сабийхэр куэдыкӏей мэхъу. Иджы структурнэ щӏэныпхъэмкӏэ езыгъаджэм ар имыӏэпэгъуу хъуркъым. Адэкӏэ псалъэм папщӏэ зы суффикс къэсщтэнщ, суффикс гъэр къэсщтэнщи, мис мы пособиехэр институтым щыдгъэхьэзыра пособиехэщ. Мыхэр учебникыуракъым, пособиеуращ. Хъурей Феликс и лӏыгъэкӏэ къыдэкӏауращ мыхэр икӏи методикэм и лӏыгъэр къэтпщытэным щхьэкӏэ дгъэхьэзырат, адыгэбзэм къидгъэтӏэсат. Икӏи къритпщытащ, иджыри къыдопщытэри, зэуэ, дауи, Къэбэрдейм ар хэзкъым, ауэ щекӏуэкӏ зыщылажьэ еджапӏэхэм, егъэджакӏуэхэм дэ нэгъуэщӏ дытехьэжыфынукъым, мыр къэдгъанэу жаӏэ. Мусэдин жыхуиӏам хуэдэу абыкӏэ фӏыщӏэ къэсхьыну, си цӏэр згъэувыну аракъым, сэ си цӏэр здэщытымкӏэ сэ сыарэзыщ, ауэ мыхьэнэ зиӏэр мы хэкӏыпӏэ гуэр къэтлъыхъуэн жаӏэу къызэхуэсахэм ящӏэмэ сфӏэфӏщи жысӏэу аращ. Гъэ суффиксым псалъэу а зы дерсым къыщысэбэпыну псалъэ хыщӏрэ тхурэ къызэщӏеубыдэ а гъэр зэпыувэ защӏэу. Псалъэхэр къыщыхэтхым щыгъуэ мыхьэнэ зэттар нэхъыбэрэ къагъэсэбэп ӏэмал имыӏэу зыхуейр къиӏуэтэфын щхьэкӏэ сабийм и лексикэм хэтын хуейхэращ. Къэгъэхъукӏэр къищӏа нэужькӏэ, пособиер зэрыухуар апхуэдэущи, адэкӏэ псалъэ зэпхам макӏуэ, а къигъэхъуа псалъэхэр къыщигъэсэбэпыжын хуейуэ. Адэкӏэ псалъэухар къокӏуэ, адэкӏэ тхыгъэ къыкӏэлъокӏуэ. Тхыгъэхэм щӏэныгъэм и мызакъуэу гъэсэныгъэ къритын хуэдэу къыхэтщыпыкӏа защӏэщ. Хабзэм, адыгагъэм, ди цӏыху пажэм теухуахэр, ди тхакӏуэ нэхъыфӏхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм къыхэкӏа пычыгъуэхэр, таурыхъхэм къыхэкӏахэр куэду хэтщ. Псалъэухахэр зырызурэ зэхэгъэувауэ ауэдэ лэжьыгъэхэм, ауэ сытми къызэрыгуэкӏ дыдэу мыхъуу, а гъэсэныгъэ мыхьэнэ дыдэр зэрыхэлъын хуейр къэтлъытэри, псалъэжьу, куэду псалъэжьхэр къыщыдогъэсэбэп. Фразеологизм жыхуэтӏэхэр куэду хэтщ. Ахэр бзэр зыгъэдахэ, купщӏафӏэ зыщӏхэщ. Яӏурылъын хуейщ сабийм. Ари къыхэтлъытащ. Апхуэдэу ар зы ӏуэху бгъэдыхьэкӏэу институтыр йолэжь. Нэгъуэщӏ ӏуэху бгъэдыхьэкӏи щыӏэщ. Фэри фызэрыщыгъуазэщи, полилингвальнэ щӏэныгъэ сабийм ябгъэдэлъын хуейуэ къалъытэу иджыпсту щӏэныгъэлӏхэр куэду топсэлъыхь. Дэ ди щӏыпӏэм псом хуэмыдэу абы мыхьэнэ щиӏэну къытщохъу зэрызекъуэ, зым и бзэр адрейм пигъэувыжу, сэ си лъэпкъыр нэхъ хэӏэтыкӏащ, уэ уи лъэпкъыр нэхъ мыхьэнэншэщ, сэ сщӏэмыгъуэн. Мис ауэдурэ зэпэщӏэувэныгъэ щымыӏэным телажьэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэщ полилингвальнэ щӏэныгъэ сабийм етыныр. Абыкӏикӏ материал дгъэхьэзырахэр еджапӏитӏ къудейщ къыздэтпщытар, ауэ ар дерсым ехьэлӏа ӏуэхукъым. Дерсыр зэфӏэкӏым классщӏыб жаӏэ, классщӏыб лэжьыгъэм къыщагъэсэбэпыну аращ. Зэрыщытыр зы тхыгъэр урысыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, инджылыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ а зы тхыгъэр сабийм я пащхьэм илъщи, я гум ириубыдэныр нэхъ къигъэпсынщӏэным щхьэкӏэ зы мыхьэнэ зиӏэ псалъэр зы зыфу щытщ, псалъэм папщӏэ, лъагъуныгъэ жыхуиӏэр зэгъусэу текстищми зы текстщ, ар щыр икӏауэ бзэ зырызкӏэ тхауэращи, псалъэм папщӏэ, а зы псалъэр щыми плъыжькӏэ къыхэгъэщащ. Ныбжьэгъугъэ жиӏэр хэту къызыщыдгъэхъунщи, псори зэщхьу щхъуэкӏэ къыхэгъэщащ. Мис ауэдэу цветовой сигнал жыхуаӏэр къыщыгъэсэбэпауэращ. Абы и нэмыщӏкӏэ а текстищым псалъищ нэхъ псалъэ къагурымыӏуэнкӏэ хъуну, нэхъ къегугъуэкӏынкӏэ хъунур псалъалъэ къалъыхъуэ абы и зэман имыхьу, а зы лэжьэгъуэм, а зы зэманым и кӏуэцӏкӏэ нэхъыбэу псалъэ нэхъыбэ ягу ираубыдэн щхьэкӏэ, зрагъэщӏэфын щхьэкӏэ, псалъалъэ дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэ жытӏэри щӏытхъужауэ, ари кӏыгъусэщ. Апхуэдэ, апхуэдэ дыдэу мыухуауэ, ауэ бзищри зыдэӏэпыкъуу Осетием сэ дерс сыщӏэсауэ щытащ, сыкӏуащ, зэзгъэлъэгъуащ. Сэ слъэгъуа дерсым щызрагъэуӏуат езыхэм, езы лъэпкъым къыхэкӏауэ Кастахи Тагуровым и тхыгъэ, тхыгъэм щыщ пычыгъуэ, инджылызым къыхэкӏауэ Шекспир и тхыгъэм щыщ пычыгъуэ, урысым Пушкиным и пычыгъуэ. Иризэпсэлъэну абыхэм я гъащӏэм теухуа псалъэуха гуэрхэри къагъэсэбэпт. Уемыхъуэпсэнкӏэ ӏэмал имыӏэу апхуэдэт. Ар абы езым я пединститутым апхуэдэ гуп щызэхуашэсауэ щрагъэджэжу аращ. Егъэджэкӏэм тету и лъабжьэ классым щыщӏэдзауэ къыдрагъэкӏуей. Емыщхьу, дэ ди ӏуэху еплъыкӏэ гуэри хэлъу ди институтыр а бгъэдыхьэкӏэми йолэжь. Мыхьэнэ зиӏэр псори фӏыщ. Хьэуэ, дызытетым дытекӏ хъунукъым жыӏэу сэ икӏи сыегъэджакӏуэщ, щӏэныгъэ, щӏэныгъэлӏ хуэдэукъым зэрыжысӏэр, егъэджакӏуэ хуэдэщ жысӏэуи схужыӏэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, егъэджакӏуэр езыр сыт ищӏу щытми, сыт илэжьу щытми, щӏэныгъэр и лъабжьэу щытын хуейуэращ. Аитӏур зыгуэхыпӏэ иӏэкъым, зыгуэпхыу щытмэ, абы щыгъуэ къыщӏэкӏынщ щыуагъэ нэхъыбэу къыщыхэкӏынур лэжьыгъэм. Къэпщытэныгъэщ дэ иджыпсту едгъэкӏуэкӏыр. Едгъэкӏуэкӏ къэпщытэныгъэм гукъыдэж къыдет, адэкӏи дгъэкӏуэтэну, адэкӏи делӏэлӏэну. Аращ а ӏуэхугъуитӏыр фи пащхьэ ислъхьэнурэ. Дэ къэдгъэсэбэпу, дэ фӏагъ къыпыкӏыу